from the land of Israel, I wish to send peace and my greetings to Malaysia. Bisa sih bro, tapi dalam mimpi. Yo, Re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ya. Ada saya di sini, Wak Lonjong Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat selalu, geng. Amin ya robbal alamin. Oke, Re, tanpa membuang masa, jadi beberapa jam yang lalu itu ada salah satu kawan kita yang tidak mau disebutkan namanya, mungkin dikarenakan masalah profesi lah, geng ya. Dia kirim satu link video dari Instagram ya, dan ini dia. Oke, sebuah video dari channel Prof Tau, geng ya. Tajuknya ini cukup mengejutkan ini, geng ya. 5 tentara yang terhebat di dunia, Malaysia masuk dalam senarai. Wah, bukan Indonesia tapi malah Malaysia, geng ya. Oke lah, kita akan nonton ya seperti apa videonya. Ini buat saya agak terkejut sih ya. Malaysia masuk dalam 5 senarai tentara terhebat di dunia, geng. Oke lah, kita akan nonton, geng, seperti apa videonya, Re ya. Tetapi seperti biasanya, Re ya, sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan ya. Lagi-lagi tidak bosan ya, Wak Lonjong selalu mengingatkan terus ya. Untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng ya. Tapi lepas sholat ya nonton lagi ya. Nanti lepas sholat lupa nggak nonton. Wah, ya jangan ya. nonton video ini sampai selesai, geng ya. Oke lah, kita akan lihat ya seperti apa nih, geng ya, 5 tentara yang terhebat di dunia, bahkan Malaysia masuk dalam senarai ya. Oke. Prof Tau. Ya, jangan lupa subscribe, geng ya, karena seperti yang kalian tahu subscribernya ini masih 18.500-an, geng ya. Jadi mungkin bisa kita sokong, kita support ya. Channel ini hampir sama konsepnya seperti channel dari Faktau ya, Faktau channel ya. Jadi jangan lupa tekan butang subscribe-nya, nanti link videonya saya taruh di bawah deskripsi, geng. Oke. Selalu kalau kita tengok movie mesti banyak scene-scene yang kita dapati. Betul. Hero-nya pasti datang dari negara Amerika Syarikat, kan? Ya. Tak kiralah bencana, peperangan. Kedatangan alien. Oh. Ini seram, geng, film ini, geng. Atau apa-apa musibah sekali. Marvel, Avenger. Negara mereka saja ke yang betul-betul power? Macam mana pula dengan negara yang lain? Aku ingin tahu lah. Jadi korang dah nampak sikit kan? Untuk video kali ini, jom bersama-sama dengan Prof Tau untuk kita kenal pasti 5 tentera terhebat di dunia. Oke, kita lihat. Yang kelima, India. Wow, ini membuat saya agak terkejut ya. Karena, geng, setahu saya India itu pandai membuat produksi film-film Bollywood ya, film-film Tamil dengan goyangan-goyangan India. Hayya cha cha cha, hayya la jaya jaya, jaya jaya jaya. Ya, ternyata masuk dalam senarai, geng, tentaranya, geng. Oke. Mungkin dari jumlah populasinya yang banyak ya, yang membuat ini bisa masuk ini India. Wah. Polisnya begitu, geng. Hero Tamil, geng ya. One by one. Nah. Kalian pasti paham maksud saya, geng. Oke, hero Tamil. Sekiranya korang memandang rendah kepada negara ini, mungkin kali ini tak lagi. India mempunyai penduduk seramai 1.42 bilion, telah menggunakan kelebihan ni dengan mempunyai jumlah tentera yang tertinggi di dunia, iaitu seramai 4 juta orang anggota. Ianya 10 kali ganda jumlah tentera Malaysia, yang menyebabkan mereka berada di antara negara terkuat dari segi ketenteraan. India juga mempunyai 1.4 juta orang anggota tentera aktif dalam angkatan tentera, dan menurut Global Firepower, India merupakan salah sebuah negara dengan kekuatan ketenteraan yang terhebat. Nomor 4. Selain mempunyai peluru berpandu balistik yang boleh dilancarkan sehingga ke Pakistan ataupun China, India juga merupakan pengimport peralatan ketenteraan yang terbesar di dunia. Wow. Di samping itu,
India juga mempunyai kereta kebal sebanyak 4,262 unit, 4,060 unit artileri, dan 538 pesawat tempur. Menurut laporan, New Delhi telah membelanjakan kira-kira 61 bilion, iaitu bersamaan dengan 245 bilion ringgit Malaysia bagi aset ketenteraan pada tahun lalu. Jap. Sebelum tu, jangan lupa untuk likes dan subscribe channel Prof Tau. Sudah bang. Jangan lupa tekan loceng untuk dapatkan lagi info-info yang pelik dan menarik. Jangan lupa subscribe ya. Yang keempat, nomor 4 nih, China. Kalau Cina sih tidak diragukan lagi kalau China, geng ya. Gong si fa cai, xi xie ya. Ho suang ya. Kalau China tidak diragukan lagi karena memang dari populasi penduduknya pun sangat-sangat banyak, geng ya. Belum lagi kekuatan dari Jet Li, Jackie Chan, Donnie Yen dan lain sebagainya. Bener juga ya. Oke, next. Kalau tadi Prof Tau bercerita mengenai India, tidak sah kalau Prof Tau tak masukkan negara China di dalam senarai kali ini. Betul. Wah, ini kan. Bruce Lee. Negara yang paling kuat di Asia ini menduduki tempat keempat dalam senarai, sama seperti India. Dengan penduduk China yang mencecah sehingga 1.42 bilion orang, pasukan tentera China mempunyai jumlah tentera aktif yang terbesar di dunia, iaitu seramai 2.26 juta anggota tentera. Hampir 2 kali ganda jumlah tentera aktif India yang berada di kedudukan yang kedua dalam jumlah tentera yang aktif. Beijing juga berhasrat ingin membangunkan lagi kekuatan tentera laut kerana sejak kebelakangan ini mereka banyak terlibat dalam pertikaian di Laut Cina Selatan. We begin tonight with new tensions between the world's largest military superpowers, the United States and China. Menurut Global Firepower, pada ketika ini negara China memiliki sebanyak 74 buah kapal selam, 52 kapal frigate dan 36 kapal pemusnah. Negara Republik ini juga mempunyai 33,000 unit kenderaan perisai dan 3,500 kereta kebal. Bahkan Angkatan Tentera Udara China mempunyai 1,232 unit pesawat tempur dan 281 helikopter tempur. Kalau korang nak tahu, China telah memperuntukkan sebanyak 237 bilion bagi Angkatan Tentera Negara ini pada tahun 2020. Mahal ya. Next, negara yang ketiga ini. Yang ketiga, Rusia. Hurra. Kalau itu udah pasti, geng ya. Rusia ya, salah satu musuh bebuyutan dari Mama Rika. Udah pasti itu juga salah satu kandidat yang cukup kuat ya, Rusia ya. Hurra. Hurra. Oke, siap Pak Putin. Ya. Seperti yang korang sedia maklum, negara yang terkenal dengan pemerintahan Putin ni sangat layak berada di dalam carta tentera terkuat dunia. Betul. Tak lain tak bukan negara yang mempunyai pemahaman komunisme, iaitu Rusia. Negara ini mempunyai jumlah kereta kebal yang paling banyak di dunia, iaitu sebanyak 12,950 unit. Sejak Vladimir Putin mengambil alih pemerintahan pada tahun 2000, perbelanjaan ketenteraan telah meningkat dengan sangat banyak. Berdasarkan Global Firepower, jumlah kereta kebal yang dimiliki Rusia adalah lebih 2 kali ganda berbanding Amerika Syarikat. Selain itu, Moskow mempunyai 27,038 unit kenderaan perisai, 6,083 unit artileri bergerak dan 3,860 unit projektor roket. Gila. Bagi Angkatan Tentera Udara Rusia, mereka mempunyai sebanyak 873 unit pesawat tempur dan 531 unit helikopter tempur. Manakala bagi tentera laut, mereka memiliki 62 unit kapal selam dan 48 unit kapal perang. Rusia juga mempunyai kira-kira 1.3 juta orang anggota tentera yang aktif. Oleh itu, Rusia dianggarkan telah membelanjakan sebanyak 48 bilion dolar untuk ketenteraannya pada tahun lalu. Luar biasa, geng. Oke, sudah ada 3 negara yang disebutkan oleh admin ya,
Yang kelima ada India, aja India ya. Lalu selanjutnya ada China, Gong Sifa Chai, Xie ya, ada China dan juga Rusia. Oke, selanjutnya ini geng ya. Nomor 2 ini negara mana? Yang kedua, Malaysia. What? Nah, ini yang membuat saya penasaran, ini kenapa Malaysia bisa masuk dalam senarai ini? Ya, kita lihat. Bukan Indonesia tapi Malaysia, geng. Atau Messi? Apa benda tu? Hah? Mesti Bang? korang terkejut bila dengar negara kita sendiri tersenarai dalam video kali ini. Itulah. Kalau korang Kok nak bisa? tahu, Malaysia adalah negara yang kedua tentera terkuat di dunia tahu. Dengan jumlah anggota tentera seramai 429,000 orang dan mempunyai seramai 110,000 orang ahli tentera yang aktif. Kok bisa Malaysia masuk? juga mempunyai sebanyak 26 unit jet tempur, 42 unit helikopter, 48 unit kereta kebal dan 56 unit pelancar roket. Oleh itu, dengan peruntukan ketenteraan yang boleh dikatakan agak tinggi, iaitu sebanyak 20.1 bilion pada tahun lalu, walaupun ketinggalan sebanyak 125 kali ganda daripada peruntukan ketenteraan Amerika Syarikat. Oke. Boleh tahan juga kan negara kita ni? Aku bernama Hasan Pak Ramli. dari Askar Melayu. Bukan tu yang membuatkan Malaysia tersenarai di tempat kedua dalam video kali ini. Oke. Tapi, Bukan ya? kalau korang nak tahu, Lalu Malaysia apa? pernah berperang dengan negara Yahudi tanpa menggunakan sebarang senjata dan hanya menggunakan platform media sosial. Saya masih ingat ini. Saya masih ingat sekali momen yang ini, geng ya, di mana semua netizen, geng ya, baik itu tentara atau bukan atau civilian, semua rakyat Malaysia ini berperang dengan Israel, geng ya, tanpa menggunakan senjata, hanya dengan media sosial. Saya masih ingat betul sebutan dari tentara ini adalah tentara bawang, geng, kalau tak silap ya, tentara bawang ya, dan itu menggaung-gaungkan ya di media sosial, banyak sekali postingannya, bahkan sampai-sampai turut serta untuk mengajak hacker-hacker yang ada di Indonesia juga, geng ya, untuk membantu menyerang web-web internet dari Israel ya. Saya masih ingat betul itu. Mei 2021, pergolakan Ya. serangan antara tentera Zionis terhadap rakyat Palestin di Gaza telah berlaku. Betul. Perbuatan itu membangkitkan kemarahan ramai pihak apabila ia berlaku pada ketika bulan yang mulia, itu bulan Ramadan. Betul, Ramadan, geng, Namun, semasa itu. apa yang menariknya, netizen Malaysia atau dikenali sebagai Bawang Rangers Malaysia turut menyerang beberapa posting Bawang yang dibuat Rangers. oleh rakyat Israel itu sendiri. Antara yang menjadi mangsa adalah individu yang dikenali sebagai Ido Daniel. Ini. Isu ini tercetus apabila posting Ido dihujani dengan pelbagai kritikan dan kebanyakannya daripada Malaysia. Tidak hanya video ini aja, geng ya. Akhirnya aku jadi teringat dengan adanya video ini, geng. Nah, ini juga masa itu muncul, geng ya. Kita coba flashback sebentar lah, geng ya. From the land of Israel, I wish to send peace and my greetings to Malaysia. Bisa sih, bro, tapi dalam mimpi. Dalam mimpi ya. Aduh, rupa-rupanya sampai-sampai menyampaikan pesan perdamaian karena ketakutan ya. Diserang terus di media sosial, diteror ya kan. Psikisnya kena nih, geng ya, mentalnya kena ini. Mental para penduduk-penduduk Israel ya kena juga, geng ya, kena mental down ini mereka. Aduh. Dan itu, seorang netizen Malaysia tampil membalas menggunakan perkataan koyak. Koyak Tersebut kemudian viral dan menerima lebih 10,000 likes, dan pergaduhan di Twitter itu kemudian menjadi semakin panas apabila Ido membalas koyak to you too. Koyak to you too. Memang power lah Malaysia kan? Luar biasa. Saya masih ingat betul momen itu, geng ya. Ketika bulan puasa, saya masih ingat betul karena saya pernah membahas hal tersebut, geng ya. Jadi istilah Ranger atau Bawang Ranger ya itu muncul di mana-mana. Dan yang lebih gilanya nih lagi ya, semua netizen Malaysia ini pada nyerang, geng, nyerang web-web yang ada di Israel, geng ya. Bahkan Instagram para artis mereka, Instagram dari IDF, web-web dari IDF pun tak luput dari serangan-serangan Ranger Bawang ini, geng. Ternyata itu kenapa Malaysia bisa masuk senarai, geng ya.
luar biasa, tanpa senjata geng ya, bisa melakukan peperangan, langsung kena mental psikisnya ini, kena langsung ya, kena mental down akhirnya. Oke geng ya. Oke, Malaysia sudah, India sudah, Rusia sudah, Cina iya. Sekarang yang nomor 1 ini. Yang pertama, Amerika Syarikat. Kalau ini nggak terkejut lah geng ya, karena katanya mereka itu mengakunya negara superpower ya. Negara penjajah. Selepas kita mengetahui akan kekuatan tentera dari negara kita sendiri, tak sah dalam cerita kali ini kalau tidak melibatkan negara Uncle Sam ni. Amerika Syarikat mempunyai lebih banyak aset udara berbanding mana-mana negara di dunia ni. Amerika Syarikat mempunyai 2085 unit pesawat tempur, 967 unit helikopter tempur, 945 unit pesawat dan 742 unit pesawat misi khas. Amerika Syarikat juga memimpin dunia dengan 39,253 unit kenderaan perisai, 91 unit kapal perang dan 20 unit kapal pengangkut pesawat. Negara Uncle Sam ini juga menganggarkan mereka mempunyai kira-kira 1.4 juta orang anggota tentera yang aktif. Washington telah memperuntukkan kira-kira 750 bilion bagi bajet ketenteraan mereka pada tahun lalu, iaitu hampir 2 kali ganda jumlah peruntukan keempat-empat negara yang lain yang telah digabungkan. Selain itu, kelebihan terbesar bagi pasukan tentera negara ini adalah mereka merupakan peneraju dalam pengeluaran pesawat dan mempunyai jumlah pesawat sebanyak 13,762 unit. Amerika Syarikat juga membuat teknologi canggih seperti ray gun baru bagi tentera laut mereka serta mempunyai 7,500 unit senjata nuklear. Ya. Bagi saya sih kita tak perlu takut, tak perlu rendah diri, ya kan? Tidak perlu apa ya istilahnya minder tuh, apa ya bahasa Melayu yang minder tuh ya, istilahnya harus confident lah geng. Nah ini kita harus confident lah ya. Mama Rika itu aduh, kita harus berbangga hati geng ya. Kita harus berbangga hati, apalagi Malaysia Indonesia ini ya, tidak hanya tentaranya saja yang bisa dibawa ke medan perang geng ya. Kita juga punya banyak kelebihan, atlet-atlet silat, atlet-atlet pencak silat, ya kan? Belum lagi ranger bawangnya, pasukan bawang, para netizen, para hacker. Kita banyak kelebihan geng. Jadi jangan merasa tidak confident. Kita harus confident geng ya. Itu masih kekuatan ranger bawang, netizen ya. Belum bomoh-bomoh. Kita orang-orang timur ya kan, bomoh-bomoh, menyakiti tanpa menyentuh. Nah itu membuat orang tanpa menyentuh juga bisa ya. Belum lagi para netizen ya yang suka mengecam ya, membuat mental down lawan. Itu juga harus kita banggakan geng ya. Belum lagi kekuatan dari mat rempit. Itu ya, mat rempit di KL ada berapa, di Terengganu ada berapa, Kelantan, di Johor ya, Semenanjung, itu masih di Semenanjung, belum di Sabah, belum di Sarawak ya. Itu masih satu Malaysia mat rempitnya. Belum lagi mat rempit yang ada di Indonesia. Berapa juta itu geng ya, yang siap dikirimkan untuk bertempur dengan Mama Rika, dengan Israel. Nah itu siap dikirimkan geng ya. Jadi harus kena confident kita geng ya. Itulah. Sorry geng, sorry kalau saya agak mengarut, sorry. Ini hanyalah video hiburan saja geng. Tapi jelas itulah apa yang dikatakan oleh admin, betul juga ya. Mas saya masih teringat betul tentang adanya video tadi geng ya. Jadi masih ingat betul ketika netizen Malaysia ini menyerang web-web yang ada di Israel, bahkan sampai Instagram ya dari artis-artis ya kan, para orang-orang famous di Israel juga turut kena serang, bahkan Gal Gadot ya, sang Wonder Woman pun juga ikut kena serang geng. Jadi antara Malaysia dan Indonesia saat itu bekerja sama geng, saling bekerja sama untuk meruntuhkan mental dari para Israel. Dan masa itu geng ya, ketika di bulan suci Ramadan geng, saya masih ingat betul itu geng ya. Oke lah, kita hanya bisa berdoa untuk saudara kita yang ada di Palestina, semoga mereka selalu diberikan kemudahan ya geng ya, diberikan perlindungan dimanapun mereka berada geng, amin ya robbal alamin. Oke rek, ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan ya sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan ini hanyalah video hiburan saja, jadi jangan terlalu dianggap serius geng ya. Oke, sepertinya cukup sudah geng ya, dan saya minta maaf
maaf kalau ada mungkin kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video gengnya. Dan seperti biasanya kalau ada video yang menarik yang mungkin boleh saya reaction, korang boleh follow sosial media saya, kirim videonya di sini ya, di Instagram ya. Dan akhirnya saya langsung pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye re.